Muone ticheze weekend yanu ikwenda bwanje. Inenda ngokhala kakhomo. Ati kunsanje kunsika uchuka kwambiri wa Fatima, akulisika wa Fatima. Muntu uso amene waphedwa yochuka udziwika munsikamo ali ndi grocery yake. Akuti a Francis Kaleso. A Francis Kaleso ali grocery yawo. Nde akuti muntu dzina lake Lawrence. Atanangobwera mu shop muja kuzangu nyamula mosopo. Nkumatuluka usalipira. Sono watenga sopo nkutuluka ati kumatuluka usalipira. Nde a Francis acha kuona kumimisa sono sopo nkuyamba kukangana pamene pacha. Ata akangana kuyamba namba kana Francis acha kuimba phone ku police kuita na police. A police akwera mpaka nankaniza akamba nkaniza ata wina walowera kwake wina walowera kwake. Ata police acha tangochoka. Lawrence ucha kubwera basi ndi mpeni kumbaya Francis ucha. Manga koma akuta police akudikira kuti apereke statement eni kuti zaenda bwanje nkhani yango ilemba pa Zodiac. Nde nkhani ndaikonza ndinalakwisa detail ina poyambirira iti. Nde chomwe ndikuona pa nkhani icho nena kuti munthu wangobwera mu shop kuzatenga chinthu osalipira nkumatuluka. Kunchita confront mpamene wadikira polisi kuti achoke nkuzambaya munthu uja mpeni. Anthu pena timakhala ndi adani oti sitikuwadziwa. Timakhala ndi adani onena kuti amakhala nkumangoyang'ana zonse tikupanga. Uyo akuoneka kuti amamuyang'ana Francis yo zonse zomwe amapanga kuchita bwino kutani kumangomuzonda. Nkumangomuzondera patali. Kenako kutopa nkumuzonda kuja nkuona kuti apangepo kanthu. Kupita mu shop mo kunali ukampanga provoke. Kutenga sopo I don't even think kuti amafuna sopo. Inali njira yomuyambira dala njolinga choti amvulaze. Anthu ena amakuyamba dala cholinga ukachita react ukachivuka panga ukayankha apeze njira yokutani yokuvulazira kunena kuti ukuyankha ifachani. Khanga kuti panali mkangano pamene panaibe mkangano munthu uja anali ndi zifukwa kuyambira kale. I think anthu tizingokhala watchful komanso kumangokhala opemphera chifukwa pamene popolo a Francis akanadziwa bwanji kuti munthu uyu andibaya ndi mpeni. Akanadziwa bwanji kuti munthu uyu cholinga chake nchoopsa kuposa pongo ndibera sopo. Nde anthu aopsa kwambiri. I don't know kuti kwinako nkumadziteteza mwa mtundu wanje. Chifukwa uyo palibe chomwe wala kuitsa. Ndi kuimba phone kuita na polisiko. Inali njira yodzitetezera ndithu. Amayenera kudalira apolisiwo. Koma iyayi munthu wadikirira kuti apolisi achoke nkuzampanga bechiwembu basi. So anthu tizingokhala oyang'anitsitsa. Adani alipo ndithu. Ali silent abisala muudzu njoka zambirimbiri zikudikirira poti adzachite strike pamene anthu sitikudziwa. Tizingokhala oyenda mosamala. Kungokhala anthu olipa mtima kwambiri kazimu kamene kakukula nthawi zonse notungokhala nkhani ziwiri kugwiririra kuphana kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani. Kulumpi akuti a Edward Banda adzaka 45 agamulidwa kuti akhale mu ndende kwa zaka 12. Chifukwa chake nchonena kuti akuti tsiku lina kamwana ka zaka 10 kanapita kamapita nyumba kwawo kafuna nzake. Iwacha anakagwira kamwana kacha kakokera uchipinda nkukagwiririra. Koma ali nkati momugwirira mwana uja akazawo anatulukira nkuapeza. Iwacha nkutenga 100 kwacha kumpatsa mwana uja kuti dzipita. Usauza aliyesi. Koma akazawo acha ananyamuka kupita kwa mayi ake amwanayo nkukawauza zomwe zatani zachitika. Nda amayi acha nkunyamuka kupita ku polisi ukatani kanenera. Nkhani yachabe zakhazi kuchitika azeti takhatukuzikamba. And it's a very option kuti mwana amene wachita go through what she has gone through. Kwambiri. And I am glad kuti at least inotamba kuona ma results, ma consequences amakhalidwe onyasa ngati amene kunena kuti wamangidwa kwa zaka 12 amanga. He's out of society for now. Ndi makhalidwe ake onyasawo. Mwanayo hopefully alandira counseling asamalidwa the way she's supposed to be looked after. Komano focus yanga ina pano nakasenkhani zitazikamba kwambiri pakatipa. Focus yanga ndi mkazi. The wife chigawe ngachi. Kunena kuti wapeza amunake ndipo wanyamuka wakauza amayi ake amwana. Mayi amene yoyo achitidwe komende. Eti azimayi ambiri amasiya nkumabisa makhalidwe onyasa azimunawo. In the name of kuchita protect banja, kufuna banja. Ndezo mwa mayi wachita uyu ayamikike. Chifukwa chonena kuti wapanga zinthu zabwino kwambiri. Watsekera chigawenga mamuna oyipa. Akadatha kuchita zomwezo kwa mwana wake. Ngati akumpanga mwana wanzake wang'ono ngati amene zimenezozo akanatha kumvulaza mwana wake. Akozovulaza wina aliyese si munthu wabwino, munthu oyipa. Ndipo she has had the sight to see kuti mamuna oyipa. Ndipo he's not supposed to be. Ndipo akamunenera so well done to that woman whoever she is. Popanga zimenezozo.
polimba mtima kumutsekeretsa mamuna ameneyo mamuna oyipa kwambiri. So if we could have azimayi ambiri onse oona sizoyipa zimenezo osakwirira makhalidwe onyasa koma kutetezana, you know, kutetezana, kupulumutsa miyoyo ya ana, dziko likonzeka. Ndipo azibambo asiya zotani zopusa. I don't think mamuna amene amaganiza for a second kuna kuti mkazi wake angalimbe mtima ndikukanena nkona amampasa mwanayo 100 kwacha kuti zipita amaona ngati kwa nkhani ithera mu nyumba basi ndaka zake awanamiza. So well done to that woman. We need more women like that. Ndeso no tenti kambeni yakunja ite nkhani inayi kambapo mchingerezi koma ndi kambe ndiso nchishewa. Inachitika miezi 2 yapitayo ku Liberia nde nzibambo uyu ndi Lucas Richard, ndi missionary ochoka ku America. Anachoka ku America ndi mkazi wake Lois Richard kupita ku Liberia kukalalikira. Kuna ichali chimpingo mene amathandiza kumene kumalalikira. Ndi atafika ku Liberia ndi dziko lino tili mavomera chiwiri kukwatira chiwiri. Anakumana ndi kansikana kamwana sort of young dzina ke Jessica Lloyd. Anakumana naye kumufunsira kwamba chibwezi, kenako anapita traditionally kaya akazi ake amadziwa sizodziwika kuti akazi ake ukasiwa amadziwa kapena sa amadziwa. Ananyamuka kumufunsira nsikana mchabanja makolo ake mayi ake a Jessica achamkuvomera kuti mkozo mkwatira mwana watu. Ndi traditionally anatani anamkwatira kulipira achina lobola chani kachetechete koma mpingo suma tani mpingo zimene suma zisiwa. Nde amapanga chibwezi cha kangati mwanseri. Kenako musakhalitsa Jessica anamuuza Lucas uja kuti ali ndi mimba. Ndeka ya Lucas sana afune kuti nkhani imene itani idziwike. Lucas anamtenga Jessica uja pa galimoto ali tatiye tipite koyenda. Wakwera galimoto ku Liberia komweko azungulira anayima pena pachire a Lucas aja kuti ndaona chirombo choopsa tiye kuti kaone kuti ndi chani. Jessica uja somene mwaona chirombo choopsa ndeti tipite tikaone kuti ndi chani. No, sindikupita nawo. Lucas ajaliwo chabwino nkuyende sabe galimoto ija kena koma munthu ayonse Lucas anali ndi chimpeni ngati maveka ngati yabodza koma azinachitikadi miezi 2 yapitayo. Lucas aja ali ndi chimpeni ali waona pali chinjoka apa tatiye tikachione chinjokacho. Jessica so mwaona chinjoka ndeti tsike galimoto tipite tikaone chinjokacho. No, ndimaopa njoka ine sindikutuluka nawo. Lucas aja chabwino kuyende saso galimoto pang'ono ayima pamanda akuti tiyeni chani tiye kuti kacheze apo. Asono kucheza amacheza kumanda ine zimenezo ayi. Nsora anakhala galimoto a Jessica wamakana kutani kutuluka. Anayendaso pang'ono kupita cha kunyanja chonchi akuti tiye kuti kaende kunyanja. Ndi apo anatuluka ada Jessica atakuyenda auta anangoyenda pang'ono anangona anthu kunali anthu ambirimbiri basi tu Lucas ajali kwachuluka anthu tizipita. Ndayo mwe ali kukwera galimoto. Kenako Lucas aja kuyimaso ali andofuna ndikataye madzi ndikodze pambali apo pazi basi koma potuluka kuti akakodza ananyamula ndi chimpeni chomwe chiti. Kenako akwaitana Jessica Jessica tabwera kali china chake apo pachilepo tabwera uzaone. Jessica ali ingodani madzi tizipita sindikubwera uzaona chili chonse choopsa zoopsa sindikufuna. Lucas achabwerera so galimoto ndi chimpeni chawo chicha kuyende saso pang'ono galimoto ija kenako kuyima ali galimoto sikumveka bwino ndikamayendesa yokanga china tayera sikumveka bwino ndione. Anatuluka ndi chimpeni chawo chicha akuti kuyang'ana basa kumuyitana Jessica uja Jessica tabwerani ukanga kuti tayari sili bwino iya ita ndipaseni jeke ndi spanala ili galimotomo. Jessica uja chabwino kunyamula ndi chani zinthu zomwe anamuza zichakutuluka. Basi watuluka akuti kumuza tawera makayi uone apopo kaya pali chani iye uja kudzawerama basi Lucas aja kumugogoda pamutu mtsikana uja kugwa basi. Kenako Lucas utenga chimpeni chiche kuyamba kumucheka pa khosi mwayuwo kumatulukira ngati akabaza takumene koko tutumula ta transport tinjinga ta transport taku Liberia munali azibambo awiri anaona zomwe zachitikazo azomwe kwamba kufuula kuno wa ku Liberia tosatwa kuno anthu ndijani abambo ajayi akuidwa Lucas ajaita azibambo awiri acha kufika kuti mkutani kumkwenya ndani nzungu ucha kuti ukutani. Lucas uja kuti abuta thausa kuti ndikutani anthu kumathamanga kubwera kuti kuchitika njani. Lucas uja kuthamangira kunena kuti anthu awiriwa amugunda mkazi wangayi. Anthu aja tamugunda ife wemesa wamugogoda mabudu mkazi wako mamucheka pa khosi iyo chakukana ngoza anthu amugunda mkazi wangayi.
kosono mkazi jana atakomuka sana kugogoda pamutu anthu anamunyamula pita naye kuchipatala ndi anthu samazoti chenje chachitika ndi chani nakasi Lucas akunena kuti anthu amugunda ndi kapaza wawoyu anthu akunena kuti ndo tamuona munthu atamugogoda chani pamutu nde Lucas amaona ngati kuti mkazi chatani afa koma nala sana mucheke kwambiri ndi anadzidzimuka wadzidzimuka anthu kuthamangira kuchipatala chenje chachitika chani mungatiuze ife chilungamo ndinu ena akuti mwakundidwa iyo chandakundidwa akunama akunenda kundwa ndani ngwamba kufotokoza nkhani yozoti tazungulira tumati tikapita apa titabwera koma paliponse sinimaganizayi koma amatuluka ndi chimpeni nditawera amandigogoda pamutu pamene Jessica manena chilungamo apolisi no pamene amanyamuka kukamutani kukamanga Lucas yache adamanga kumene mpingo kukana lizaboza zimene zosana kwatire alile mkazi wake uyu wachizungu komanso Lucas sangapange zimene ndanthu adatembenukira msanga achali chacha mkutani nkusita statement ya chabwino ife munthu uyu silimaziwa zochika zake nzoyipa chonchi chani nde mpaka panopo milandu iyo ikadalibe kutiko ku polisi ku Liberia Lucas akadali mchitokosi akudikirira kuyankha mlandu bwino koma zomwe zinachitika ndi mmene anafotokozera mwini wache Jessica ndi zimenezo nkhani ya ku Liberia yachitika 2 months ago mukhale ndi madzulo abwino.